Continuando con el resto de los 4 ejercicios de esta sección, tenemos el ejercicio número 5, una función racional. Entonces empezamos diferenciando toda la respectiva función, como en los 4 anteriores. Nuestra variable independiente ahora es la variable u. Entonces diferenciar la función y es igual a la función racional cuyo numerador es la suma de u más 1 y el denominador es la resta de u menos 1. Tengo que diferenciar el primer miembro y diferenciar el segundo miembro. U más 1 entre de u menos 1. Una fórmula para aplicar la división de dos funciones, y para no alterar mi variable, pues ocupo otra en la fórmula, que sería p entre dq. La fórmula de diferenciación para este tipo de función nos establece q por la diferencial de p menos p por la diferencial de q y entre q cuadrado. Aplicándola, la diferencial con respecto a y de y. Esto es igual. Hacemos nuestra línea de quebrado. Podemos indicar lo más fácil, que sería q cuadrada, que viene dada por la expresión u menos 1 al cuadrado. Y empiezo con q, cuya función es u menos 1 por la diferencial de p, que es u más 1, menos p, u más 1 por la diferencial de q, que es el denominador u menos 1. Tengo la diferencial de una suma y la diferencial de una resta. Bien, la diferencial de dos funciones que se están sumando o restando, p más q, es igual a la diferencial de cada una. La diferencial de p más menos la diferencial de q. Aplico y tengo la diferencial de y es igual u menos 1 por la diferencial de u más la diferencial de 1 menos u más 1 por la diferencial de u menos la diferencial de 1. Y todo esto a su vez está dividido entre el denominador u menos 1 al cuadrado. Por último, ya sabemos que la diferencial de cualquier constante es igual a 0. Y aplico de y es igual u menos 1 por la diferencial con respecto a u de u. Y ya sé que la diferencial de 1 es 0. Menos u más 1, la diferencial con respecto a u de u. Y la diferencial de 1, 0, entre d u menos 1 al cuadrado. Empiezo a simplificar. du lo puedo poner al final de mi expresión. Ya sabemos que es la diferencial de la variable independiente. U menos 1 al cuadrado, y obtengo u menos 1, menos por más, menos u, menos por más, menos 1 de y es igual. Viendo la expresión, u menos u, 0. Menos 1, menos 2. Mi denominador, u menos 1 al cuadrado de u. Siendo esta mi expresión final para dy en el ejercicio número 5. Continuando con el ejercicio número 6, vuelvo a tener otra expresión diferente. Y es igual a el binomio de la suma de 1 más r cúbica. Ahora r es nuestra variable independiente, cuyo exponente del binomio es a la menos 2. Vuelvo a señalar que requiero diferenciar toda mi función 1 más r cúbica a la menos 2. Empiezo diferenciando el primer miembro, y si diferencio un miembro tengo que diferenciar
el otro miembro. Bien, tengo una fórmula de una expresión elevada a la n. Su respectiva diferencial de u a la n es igual a n u, su exponente se le resta 1 por su respectiva diferencial. La diferencial con respecto a y de y. Esto es igual. Aplicando la fórmula n que vale menos 2, 1 más r cúbica, la expresión u. El exponente n que vale menos 2, menos 1 que se le resta por fórmula, por la respectiva diferencial de la función, que en este caso es 1 más r cúbica. Simplificamos y vemos que tenemos la diferencial de una suma. La diferencial de una suma de u más v, pues es la diferencial de u más la diferencial de v. Continúo. La diferencial de y es igual a menos 2, 1 más r cúbica, menos 2 menos 1, menos 3. Aplico la diferencial de cada uno por la diferencial de 1 y la diferencial de r cúbica. Nuevamente, sé que la diferencial de cualquier constante es igual a 0 y la diferencial de una función, nuevamente igual a n, es igual a nu a la n menos 1 por su respectiva diferencial. Ocupando las fórmulas y reduciendo, menos 2, 1 más r cúbica a la menos 3. La diferencial de cualquier constante, 0, más la diferencial de r cúbico, ocupando fórmula, 3r a la 3 menos 1 por la diferencial de r. Simplificando, dy es igual menos 2, 1 más r cúbica a la menos 2 por, vamos a tener 3r, 3 menos 1, 2. La diferencial con respecto a r de r. Y ya por último, quitando paréntesis, la diferencial de y es igual menos por más, menos 2 por 3, 6. Primera expresión que queda 1 más r cúbica a la menos 2. Luego r cuadrada y finalmente su respectiva diferencial. Otra manera de computar el resultado sería menos 6r cuadrada sobre d 1 más r cúbica al cuadrado. Lo único que hice fue poner esta expresión en el denominador. Acuérdense que otra fórmula de los exponentes a la menos m es lo mismo tener 1 entre a la n. Puedo poner su exponente positivo si lo paso al denominador por su respectiva diferencial. Cualquiera de estas dos es correcta. Depende cómo la maneje su respectiva bibliografía, pero son equivalentes. Penúltimo ejercicio de esta sección, y es igual a, mi nueva variable independiente ahora es t, cuya función es la base e elevado a la tangente de pi t. Pi t es el argumento de la función trigonométrica. Empezamos. Primer paso, diferenciar toda mi función. Segundo paso, diferenciar el primer miembro y subsecuentemente diferenciar el segundo miembro. La diferencial con respecto a y ya sabemos que es de y, pero antes tengo una nueva función que diferenciar, e a la u. Su respectiva diferencial sigue siendo e a la u, pero su regla de la cadena, la diferencial de u. La diferencial con respecto a y ya sé que es de y, y esto es igual. E a la u,
U es toda esta función, la sigo respetando, e elevado a la tangente de pi t en el argumento, por la diferencial de u, y la diferencial de u es toda la función que está como exponente, tangente de pi t. Bien, ahora tengo la diferencial de tangente, y sé que la diferencial de tangente de u es igual a secante cuadrada de u por la respectiva regla de la cadena, diferencial de u. De y es igual e elevado a la tangente de pi t por la derivada de tangente secante cuadrada de u, que en este caso es pi t, por la diferencial de u, que es pi t. Y finalmente, la derivada de una constante por una función es igual a esa constante que multiplica la diferencial de u. Ordenando, la jerarquía sería primero las funciones trigonométricas, luego las exponenciales. Tendría dy es igual a secante cuadrada de pi t e elevado a la tangente de pi t por la diferencial de pi t, pi por la diferencial de t. dy, nuevamente acomodando, pi es una constante que sale como coeficiente. La jerarquía secante cuadrada de pi t, luego la función exponencial e a la tangente de pi t, y la diferencial de t pues es dt. Y esta sería mi expresión final para la diferencial de la función número 7. Último ejercicio de esta sección. Y es igual a la raíz cuadrada, cuyo argumento es 1 más logaritmo natural de z, y z ahora es mi variable independiente. Antes de empezar, puedo reescribir esta función, en vez de radical, con exponente, y si hablo de raíz cuadrada, sé que su exponente es 1/2. Ahora sí, empiezo diferenciando toda mi función. Siguiente paso, diferencio el primer miembro y voy a diferenciar el segundo miembro. Voy a ocupar la diferencial de una función u elevado a la n, cuya expresión es nu a la n menos 1 por su respectiva diferencial. La diferencial con respecto a y, dy, es igual n, que vale 1/2, u, que vale toda la expresión 1 más logaritmo natural de z, n menos 1, 1/2, que vale n menos 1/2, por la diferencial de u, en este caso 1 más logaritmo natural de z. La diferencial de una suma de funciones, ya sé que dos funciones u más v es la diferencial de cada una, la diferencial de u más la diferencial de v. Voy simplificando, dy es igual a 1/2, 1 más logaritmo natural de z, 1/2 menos 1/2, menos 1/2, por la diferencial de 1 más la diferencial de logaritmo natural de z. Realmente sé que la diferencial de cualquier constante es 0, y la diferencial del logaritmo natural de una función es igual a 1 entre de esa función por su respectiva diferencial, siguiendo la regla de la cadena. Por lo tanto,
de y es igual, sigo teniendo un medio de u, 1 más logaritmo natural de z a la menos un medio. Por la diferencial de 1, ya sabemos que la diferencial de cualquier constante es 0, más la diferencial del logaritmo natural de z es 1 entre de u, que en este caso u viene representando la función z, por la respectiva diferencial de la función de z. De y es igual un medio por 1 más logaritmo natural de z a la menos un medio. La diferencial de z, tengo 1 sobre z y su respectiva diferencial. Finalmente, agrupando un poco, ¿qué tengo en el numerador? Tengo 1 por 1, 1 entre d, 2 por z, 2z. Y esta función que tiene exponente negativo lo puedo pasar con su exponente positivo. 1 más logaritmo natural de z a la 1 medio. Por su respectiva diferencial. Y esta sería mi expresión final para el ejercicio número 8. Y con esto concluimos esta primera parte de hacer ejercicios encontrando la respectiva diferencial de la función que se ha dado. Como ven, la diferenciación y la derivación son muy similares. Vamos a ver con los siguientes ejercicios ahora cuáles son sus respectivas diferencias.